Peki hocam, bu alarm bulguları olmadan gitmek yine de iyi bir fikir değil mi? Belki alarm bulguları geldiğinde çok geç olmuş olur, hastalık daha kötüye doğru gitmiş olur. Baştan böyle bir çözümünü bulmak iyi bir fikir değil mi? Çok güzel bir soru. Aslında düşünce mantığı olarak da benim en çok bahsedeceğim konulardan biri yine bu başlıkta olacak. Çoğu zaman evet iyi olacağını düşünürüz. İşte erken tanı konulsun, bir an önce önlemini alalım, tedavisini bulalım, daha kötüye gitmesin diye düşünürüz ama pratikte aslında böyle olmuyor. Şimdi ne dedik? Bunlar virüs hastalıkları, viral hastalıklar ve aslında antibiyotikler ya da herhangi başka bir tedavi çok da tedavi edici değil. Aslında sadece semptomatik dediğimiz işte ağrımızı azaltacak, işte biraz kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayacak ilaçlar var. Eğer erken gidersek bir kere tanı koymak zor olabilir. Tam olarak tablo oturmamıştır ve gereksiz ilaç kullanımına maruz kalabilirsiniz. Biz doktorlar olarak da bazen kendimizi garantiye almak denilebilir ya da bir şeyi atlamamak için gibi durumlarda ilaç yazabiliyoruz. Hatta bazen gereksiz antibiyotik de yazılabiliyor ve bu gereksiz ilaçları kullanmak bize yarardan çok zarar getirebilir. Antibiyotiklerin zararlarıyla ilgili belki ayrı bir video yapmak lazım. Bu hastalığı eğer genelde virüs hastalıklarından bahsediyorsak zaten erken tespit etmenin hastalık süresini kısaltıcı ya da bir an önce tedavi edici bir faydası görülmüyor ne yazık ki.